West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency ke parlo MAC Longbison Bey amithang hemalong arko e chiklo ni phai ke thomarni CEM kapinkhat ateng pen MAC Longbison Bey Rongkhang arat aphan Rongker karkli lapen bihu aphan kerap pajurpo MAC Longbison Bey pen Rongkhang arlo along thorom plak pin khai plak pin pen kai kita mi son surya salong lapen akisung along ar job tipensi dobe lasong thakhaksi non ar ko cheklo karbi hong hari atum Rongker lapen okhomia atum tami mak bihu nang kelelo la CMC Longbison Bey pen CEM Dr. Tuliram Ronghang phan chuning ridam si Rongkhang arat atum phan tami na rapi nang jipu pen kerap long siputhot ar ko cheklo ni phai ke thomarni Rongkhang arat phan kerap pajur pon long Labang Sokiron Ponahut Rongkhang MAC constituency ke parlo arlo 31 polling station arat aphan Rongker karkli lapen mak bihu aphan tangka kerap pajur pon la solong Lotumari Sports Association atum aphan sports hormu pi pajur pon lapen MAC Longbison Bey borthola hithi to warai along han kachu jorabang phubang thi atum aphan tami basket tarpaulin lapen tangka tami alang li kachi chart pen pi pajur pon lapen kerap kilong arat atum tami CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan lapen lokale MAC Longbison Bey aphan kachuru lam thi pajur pon আমাৰ MAC Ronghang সালৰ প্ৰতি আমি ভাল পাইছোঁ আমাৰ অনুদান আপোনাৰ ফালৰ ছাৰে পইচা দি কিবা পুঞ্জি দিছে ছাৰে মূলধন labang sojai megalong local MAC Longbison Bey Rongkhang VDC chairman Khonsing Tokbi Karbi customary law board chairman Moniram Teron Rongkhang Mondol president Nirbhoy Boro General Secretary Longbiram Inghi Land Revenue Chairman Arkoiti Solapen Kaprek Man Pengidotum Chitongdun Board Hall Pen Priyanka Palmiki KTV News